Tangsalni simi municipal amchaio salchini bagwi chengjakha corona curfew. Phiyaba containment zone ni kerong dagimungno kaham khe khlaijakya implement. Containment zone ni tongkhorno twiwi abo hai koksil samung tisajak hasteni kebengnai bodol. Aboni bagwi tangsaro Rajakho Agulini kaitham containment zone amchai berai naikha Saltang Hakorni SP Manik Lal Das. Pherangni domari bai khe kuchugo kasawi tongo hasteo corona bemar manjaknairokni bangmari. Double mutant corona bemarni chopropmao yaphani phataro Rajakhor Agulini tongkhor. Bahar bahari kasawi tongo corona bemar manjaknairokni bangmari. Bang gudri hai khe hasteni dal bidal amchaini lukurokno chopropwi tongo double mutant corona virus. Twrwk twrwk yaphani phataro thangwi tongo hasteni tongkhor. Manjakmani marino bataiwi bangwi tongo thwinairokni bangmari. Obo hai tongkhoro 17 May salmarini simi phainai 26 May salmari jora salchini bagwi municipal amchaio corona curfew saklaikha haste haphang. Phiyaba corona curfew bai simino bwswk joratwi corona bemarno kasui mano haste haphang, abono twiwi chaitogwi naiwi tongo tabuk hasteni uansuk kwrwng tei joto sinai nuknairok. Phiyaba containment zone ni kerong dagimungno kaham khe khlaijakya implement. Containment zone ni tongkhorno twiwi obo haino kok silchamung tisajak hasteni kebengnai bodol. Aboni bagwi tangsalo Rajakhor Agulini kaitham containment zone amchai berai naikha Salthang Hakorni SP Manik Lal Das. Beraimani jorao bini logi tongkha Salthang Hakorni Additional SP Jogodishwar Reddy tei NCC thanani SDPO Priya Madhuri Majumdar akosong. A salo kerong maniya kisasuk lukurokno kasujakha police hwnwi sakha Salthang Hakorni SP Manik Lal Das. Containment zone থেকে ধরে বিভিন্ন বাজার ঘুরে দেখলাম, কি রকম পরিস্থিতি আছে? পরিস্থিতি অনেক যে ছাড় আছে, যে এরিয়াগুলো, এখানেই মুভমেন্ট হচ্ছে। দু একটা জায়গাতে আমরা ভায়োলেশন দেখেছি, অ্যাকশন নিয়েছি। আর ম্যাক্সিমাম এরিয়া যেখানে, এই এরিয়াগুলো এক্সাম্পশন আছে, সেই এরিয়াতেই মুভমেন্ট হচ্ছে। আমাদের arrangement, adequate arrangement আছে কারফিউকে এনফোর্স করার জন্য। Rajakhor Agulini simi mangpili tisanai Pranab tei Kirsan Kokthum, Chini Khorang.